Kifer mo pe fer tapaz ar sa? Kifer? Dan enn parlman, ena enn prosedir. Ena enn lakorite ant de dimoun, le whip du gouvernement et le whip de l'opposition. Se de post ki otman renimere, avek boukou davantaz, sofer, et cetera, biro, kifer? Parski se a sa de dimoun la de desid lor lazanda parlmanter, sinon se enn kakofoni. Si pena enn akor ant gouvernman, lopozision lor ki pou pase, kisannla pou koz lor ki bil, konbien letan, kan nou pou sispann laseans, se sinon enn dezord. Alor, se pou sa ki depi ki Moris indepandan, ena enn parlman, nou ena sa prosedir la. Seki bizin note, se ki mardi nou finn, pou lapremier fwa, kas inilateralman sort depi enn laranzman, enn lakor lor lazanda. Ki vedir, sa vedir ki azordi oubliye tout lantant ant whip lopozision e whip gouvernman. Le whip de lopozision finn koz manti. A plizier repriz mardi, li ti'nn rasire ki nou pe al a lafin de deba sur le Road Traffic Amendment Bill e ou pou trouve kouma li pou inpakte, bidze pe vini, kouma li pou inpakte aster la bann seans parlmanter. Li tre inportan parski li tous a la demokrasi, si nou nepli mem kapav fer konfians o whip du gouvernement, zot fer sa kou monte la. Donk, se enn mansonz ki zot inn mintenir toulelon, e kan zot inn trouv mo siez vakan, zot inn servi sa kouma enn collateral device pou azourne deba, pas mosion dan mo labsans. Vwala ki'nn arive. Me inportan zot soulign lagravite de tou sa, hein. Koz avek ninport ki ansien speaker ou clerk de Lasanble, zot pou dir ou sa zame pa arive sa. Zot pou dir ou ki enn lantant whip, gouvernman, lopozision, se enn zafer tre serye, ki speaker mem pa gagn drwa deroze de sa. Speaker mem pena le pouvwar de sort depi lazanda parlmanter ki'nn etabli par sa de dimoun la, sa de whip la. Donk, li tre, tre grav. Al fer zot resers, zot pou trouve, koz ar clerk, koz ar bann speaker, zot pou dir ou zot mem si pa sa'nn deza arive dan lepase. Donk, se sirtou sa pou mwa ki tre grav, enn zour nwar pou mwa, pou lademokrasi, pe pran parlman pou enn badinaz e sirtou pe rabes sa linstitision la azordi tre, tre ba. Lematin, inn dir Dan Babu, le whip de lopozision, zot ti'nn tom dakor lor lazanda, zot ti'nn tom dakor ki, premierman, Innovation Bill pou fini, pou vote, epi pou ena Road Traffic Amendment Bill ki pou termine konpletman, ti pou ena 12 orater, e ti pou vote, e se inikman la ki pou ena mo mosion ki ti pou tom dan le 3 er dimatin, sa. Right? Nou finn rekonfirm sa kan nou finn etablir lalis orater diran lazourne. Ti ena 12 orater, donk divize lopozision, gouvernman, li ti'nn donk rekonfirm nou ki nou pe al ver lafin du deba du Road Traffic Amendment Bill. Le pli grav, se ki nou ti mem demann o whip du gouvernman de pas lamosion lasemenn apre, parski sinon ti pou bizin al ziska 5 er dimatin dan parlman. Zot inn kategorikman dir nou non, Premie Minis e gouvernman ti'nn fini deside oparavan ki pou fini bann deba, parski li ti irzan. Alor, zot inn kategorikman refize pou repous sa, epi get ki zot inn fer, deryer ledo lopozision, zot finn azourn bann deba kan le PPS François finn pran laparol. A la grande surprise de tout le monde. Mintnan, ena bann kestion ki bizin poze lor kisannla ti okouran de sa ou pa, kisannla inn les sa fer. Me sa, nou pou vini apre, an tan e lie. Mintnan,